kitong guys, oh. Oh, mungit guys. Mungit kitong. Mungit ulit isa. Oh, guys. Panglay na to na guys kay hindi man sa guys. Sige, so yan. Yan. Okay guys. Kaya guys, para na si special guys, oh. Para sa special. Para sa mga guys, oh. Gaya na kong iya guys, oh. Para na ante. Napuno na yung sulanan guys, oh. Dugangan pa na ko guys, oh. Puno lagi guys. Sama na mo guys. Oh. Mambak na pula agad. Mambak na gino. Mambak na gino kong guys. Sama na mo guys. Oh. Kanya na iya guys, oh. Oh. Yang saad guys. Salamat guys.